Witam Państwa. Są to foremki do masła. Foremki tworzyli bednarze czy cieśle, ale także utalentowani pasterze. Najczęściej używali miękkiego drewna lipowego, brzozy czy topoli. Formy miały kształty prostokąta lub kwadratu, czasem miseczek albo kielichów. W środku rzeźbiono wzory kwiatowe, geometryczne, zwierzęce. Rośliny były tak dokładnie odwzorowane, że można było rozpoznać gatunki. Drewniana forma do masła spełniała dwa zadania. Zastępowała wagę na jarmarku i kusiła potencjalnego nabywcę. Kolekcję foremek do masła można oglądać na stałej ekspozycji etnograficznej Muzeum Zachodnio-Kaszubskiego w Bytowie.